fawr o gorffolau. Lamp o ddynes. Ond mae'n debyg sy'n chi'n dweud bod hi'n bilar o ddynes mewn corff a chymeriad felly. Mae'n cael eich cyflwyno ydy yn yr pasiant yma sydd yn cael ei wneud ar ddiwedd y rhaglen yma o portreadu Helynt Degwm. Di mae'n efo'i baner ddu. Hafo. Rwan bobl, safwn yn gadarn, pidwch yn gadarn yn y tŵr giat ma. Yma i ddar Degwm! Out of the way, woman! Open the gate! We can't! Or the devil's come after with you! I've lost his leg! Well, lift it off its hinges then, you fools! You better keep out. One calf, go and get it. Wel, dyna ni, yng nghanol miri hapus terfysgwyr Llannefydd yma. Mi rydan ni na am ffarwylio ar fro hyfryd hon, a throi y tro hwn i gyfeiriad yr hen Sir Benfro i ardal Crymych. A dwi'n siŵr y cawn ni groeso cynnes iawn yn y pentra hwnnw. Hyd hynny, da bo chi i gyd.